Vise-Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão partisipa iha workshop nasionál, objetivu atu valida Lian Jestuál Nasionál Timor-Leste nian, marku fundamentál ida ba inkluzaun boot liu husi komunidade defisiénsia rona sira. Agora, Ministériu buka meius detalladus no tékniku hodi ajuda duni labarik sira. Ne'e inklui ajuda manorin sira atu halo diagnóstiku no identifika katak labarik sira ho difikuldade, no mós manorin sira, labarik sira ho difikuldade, ajuda sira atu halo modifikasaun ba kurríkulu, no mós akomoda sira-nia nesesidade. Iha ninia diskursu, subliña katak sei tau importánsia másimu la'ós de'it ba komunidade sinál jestuál, maibé ba Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste. Nia mós haruka ba Ministra Edukasaun atu konsidera implementa ba kurríkulu eskolár. Ministra Edukasaun labele halo de'it relatóriu, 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 relatóriu de'it. Tenke iha programa ne'ebé di'ak. Programa ne'e dala ba saida? Ohin temi kona-ba eskola. Se nune'e, buka programa ida forma amá hanesan Nila, ho ha'u-nia kompetidór mana hanesan ho Inês. Forma para liu atu ba mós iha eskola. Atu hanorin estudante sira. Ida-ne'e primordiál. Prosesu validasaun hein atu suporta dezenvolvimentu polítika edukasaun inkluzivu, hadi'a asesu ba servisu públiku, no hametin komunikasaun iha área sira hanesan saúde, justisa, no informasaun governu nian. Autoridade afirma katak rekoñesimentu ba lian jestuál nasionál ida sei ajuda mós orienta formasaun intérprete no dezenvolvimentu kurríkulu iha eskola sira. Hala'o iha Salaun João Paulo iha Comoro, Dili, eventu ne'e refleta kompromisu luan governu nian hodi proteje direitu ema ho defisiénsia no promove partisipasaun iha dezenvolvimentu nasionál.